Siapkan alat dan bahannya. Buat slip knot. Lalu buat 12 rantai untuk pengaitnya. Kembali ke rantai yang pertama, kita buat slip stitch. Lalu buat 4 rantai. 1, 2, 3, 4. Kembali ke rantai yang pertama, kita buat 3 kali double crochet tidak selesai di dalam satu lubang. 1, 2, 3. Sudah ada 4 benang di dalam hakpen, ambil benang dan selesaikan. Lalu buat 4 rantai. 1, 2, 3, 4. Kembali ke rantai yang pertama, lubang yang sama ini ya. Buat 1 single crochet. Lalu ambil benang yang warna satunya. Ini aku pakai warna ungu ya. Ambil benang seperti ini dan buat 1 rantai. Lalu kita balik. Ikutkan benang yang putih di bawah rajutan. Seperti ini. Nah, kita membuat 6 single crochet di rantai ini, rantai yang paling pinggir ini ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ini ya, benang yang putih ini kita tindis. Lalu kita buat double crochet tidak selesai di rantai yang paling ujung atau paling pinggir ini ya. Kita buat 4 kali double crochet tidak selesai. 1, 2, 3, 4. Seperti ini. Sudah ada 5 benang di dalam hakpen, ambil benang dan selesaikan. Lalu buat 4 rantai. 1, 2, 3, 4. Masuk di lubang yang sama, buat 1 single crochet. Sekarang ambil benang yang warna putih. Lepaskan yang warna ungu ya. Kita buat 1 rantai seperti ini, lalu dibalik. Sekarang kita ganti warna ungu yang kita tindis, kita jalan yang warna putih dan buat 6 kali single crochet. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Masih jalan yang warna putih, kita masuk di sini ya. Ini kita buat 4 kali double crochet tidak selesai. 1, 2, 3, 4. Setelah ada 5 benang di dalam hakpen, ambil benang dan selesaikan. Buat 4 rantai. Masuk di lubang yang sama, kita buat 1 single crochet. Ganti yang warna ungu lagi ya. Satukan seperti ini. Buat 1 rantai, lalu dibalik, buat
6 kali single crochet dengan warna ungu ya. Lalu masuk ke tengah di sini, buat 4 kali double crochet tidak selesai. Lalu ambil benang dan selesaikan, buat 4 rantai, lalu 1 single crochet di lubang yang sama dan ganti warna benang dengan yang warna putih, buat 1 rantai. Lalu kita balik, ganti jalan yang warna putih, buat 6 single crochet. Masuk ke tengah sini ya, buat 4 kali double crochet tidak selesai. Lalu selesaikan dan buat 4 rantai, lalu 1 single crochet di lubang yang sama, ganti benang, kita ambil yang warna ungu, buat 1 rantai. Nah, seperti ini ya motifnya. Sekarang kalian tinggal melanjutkan sampai setinggi yang kalian inginkan. Dan sekarang punyaku ini sudah sepanjang 17 cm. Lalu akan aku buat pengaitnya, buat 12 rantai. Buat slip stitch di rantai yang pertama, lalu buat 3 rantai, slip stitch lagi di lubang yang sama di sini ya. Buat 1 rantai, lalu putus benangnya dengan korek, putus kedua warna benangnya ya, seperti ini. Lalu rapi-rapikan benangnya, lalu pasang kancing di bagian ujung-ujungnya. Dan sekarang konektor masker rajutnya sudah jadi.